evento. 106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Allin tuta wawqichallaykuna panchallaykuna allin tuta kachun rimakuykullaykichik llapachallaykichikta punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi chaynata riki imaynallataq haykañallataq tarikullachkankichik kunan kay chisinkuy tutapi kaqariki ña kutirikamuña chaykamullanña wasichallaykiman llaqtachallaykiman revista semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikpa parten riki kay Rimariyninchik informativo. Lunes a viernes Rimariyninchik informativo, sábado domingo riki revista semanal Rimariyninchik yaw chay partichanmi riki kay. Chaynaqa wawqichallaykuna panchillaykuna riki kay sapa tuta sapa tuta pasaykamullachkanchik willakuykunawan riki yaw imapas haykapas pasakuruptillan mana atimunchikchu pero ima mana imapas harkawaptinchik hawkam riki chay chakamullachkanchik wasichallaykiman llaqtachallaykiman kay wayra wasichantakama por Radio Jarivento 106.5 FM, redes sociales, plataformas digitales nisqantakamapas. Chay redes sociales nisqan kay Facebook, YouTube, YouTube maskanayki imatam RTV Rimariyninchik chaypim kachkan. Vivo en directo kunan kay rimasqanchik chaypi puni kachkan kunanchalla. Chaypi grabasqachapas quedaykunqaraq. Chayñata riki kay redes sociales nisqanpi, kay Facebookpi, Rimariyninchik o Radio Jarivento chayta tapuchakuykunayki rikaw maskachaykunayki chay. Chayñata riki kay reproductores nisqankunapas kachkan, chaytam Googlellapi maskanayki Rimariyninchik nispa riki reproductores Rimariyninchik. Reproductores de Radio Jariventos. Manaña ni redes sociales yaykunkiña directochaña yaykuchaykunki. Uyarikunaykipaq chaypi kaspapas. Kay sumaq programallanchikta programa regional Rimariyninchik. Bien, wawqillaykuna, panichallaykuna, rimariyman riki yaykullasunchik, rima riman, achkallaña kachkan rimariykuna, astawanqa qallaysunchik ya kay kay panichanchikpa willakuyninwan. Panichanchik riki amawta, misti maypi ninchik profesora, pay riki salunninman rirqa, escuelanman rirqa, manayá kay escuela riki llaqta ukupichu, hatun llaqta ukupichu nisun, sino comunidadpi, anexopi riki. Chayman huk puririnataraq riki, aw, hayka hora puririra kanpas, tawa hora ninchu? Tawa hora puririytaraq chayan chakillawan. Maymi chay yachay wasinkama llaqtanchinku, comunidadninchinku. Hayk'aqraq kachkan kay amawta hina sufrillanku, puririllanku, ari puntataq masta sufriqku, kunankunaqa ya carreterapi yaqa llapanmanña chayan, huk iskayllamanñam mana chayachkanchu, pero kachkanraqmá riki, aw mana carreterakunapa chayanan karu llaqtakuna riki. Chayman chakiwan risparaq chayana. Llaqtanchikkunapas chaynay kachkan riki, mana carreterapa chayananraq, huk lawkunapi, huk lawkunapiqa bueno, carretera patallanpi amawtakunapas rin kutimun chaynalla, por ejemplo kay Socos lawaman, Vinchos lawamanta ida y vuelta, vía Los Libertadores, Valle Vinchos chaymanta. Huk lawkunami riki puñuypa riki, puñuypa. Bueno, kay mama Gloria María Machuca Chinchay, paymi riki amawta rillarqa riki yachay wasinman, llaqtanman. Aw, chay mana kikinpa llaqtanmanchu, sino warmakunapa llaqtanmanyá yachachinanpaq. Chaqaya wawqillaykuna panillaykuna chay risqanpi qaqata ripurusqa. Qaqata ripuruspan chakinta pakirukusqa. Como chakinta pakirukurqa hinas manaña puriyta atirqañachu. Como qaqata ripuykurqa manataq kutimuyta atirqañachu. Tinsi chayllapiña laqaykachaspan bueno purinman kasqa. Tawa hora puririylla en realidad riki chawpi chawpi lawpichik. Chay chaypi qaqata wichiykullarqa. Wichiykuspan huk lawninkunataña riki qiwi qiwitaña ni ñan puriqpas rikunñachu. ¿No? Dice, manaña chayanchu hinata imata pasan amawtataqa mana chayamunchu nispa riki warmakunapas tayta mamakunapas rabianku. Llaqtanpi wasinpi amawtaqa manam amawtamantaq ninku manam hamuram riki yachachiq. Manam chayamunchu anchayraqsi maskayta qallarinku wawqillaykuna pallaykuna. Maskayta qallariranku Defensa Civil, Policía Nacional Perú, autoridadkuna, comunerokuna chayraq maskanku. Kayllamiki ñanqa nispa ñan ukun ñan hawanta hawakachakunku maymi lluqsisqanmanta hasta chay llaqtakama tarinkuchu. Uku qaqata wichiykurqa huk lawnintaña riki lluqamuspan riki huk lawpiña karqa riki. Incluso cartachatapas ruwakusqaraq kaypi kachkan carta, kaypi auxilio nisparaq cartachata ruwakusqa kayta. Puntaman churaykamusunchik. Hinaspa nichkan riki auxilio. Imataq kay pulmonwanmi dibujarusqa riki qillqarusqa kay cortadorapi riki chaytawanchik aparqa pikakunanpaq riki ima yachachinanpaq imapaq aparqapas. Chaypi qillqaruspa dejarusqa. Tarispaq maskallawanqakupas nispa chaypi nichkan auxilio. Ayer bajé por Paracas. Me caí y me perdí. Nispa nin. A ver kaypi masta wiñaykachillasunchik ñawinchananchikpaq. Y me perdí chaypi kachanchik. Ayer dormí en el monte. Por favor, alguien lea esto. Venga a ayudarme. Y dé aviso a Defensa Civil para que me saquen. No puedo caminar. Y nadie pasa por aquí. Estoy cansada de gritar, pero nadie escucha. Atentamente. Mana kay burakurusqaña rikaw. María Machuca Chinchay. Kaypiqa nichkan María Machuca nispa atentamente María qillqaykusparaqsi. Chay tablerota saqirunman kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayta tarirullanku. Chay tablerota hinaspas astawanña maskayta qallaykunku ña. Hayka punchawmantaña tarirunku? 8 punchawmantaña, más de una semana wawqillaykuna panillaykuna. Lunesninpi lluqsirqaku, lunesninpin tarirunku. Tarirunku kawsachkaqllataraq. Hinaptin ñuqa admirakuni. Claro, chaypi kan sachakuna, tuna pinkachakuna, imachakuna chayta mikuspa kawsaymanchik, aw? Qurachakuna, chay yakumantapas imayna chay chaypi riki, bueno, sichum kan kichkachakuna, pero chay tuna hina kichkakuna, aunque kichkachakuna hina chaytaqa riki ukuntachu mikuyman riki, aw? Imaynata ruwaspay kay mama aw yakumantapas aguanta chay chaypichu pukyu imachapas ka yakuchapas puriqa, bueno, mana chaytaqa willawanchikñachu. Pero yaq semanamanta tarirunku. Antensi nachan bolsiku wayqachanpi apasqa chocolatita, chayta kachu kachurispansi aguantasqa wawqillaykuna panillaykuna, yarqaymantapas yakumantapas. Pero tarirunku. Chakin pakisqata, bueno, un poco deshidratada, yarqaymanta, aw, tumpa debilitasqata ninchik mistipi, aw. Tarirllanku hinaspa riki aparunku hospital de urgencias Huacho nisqanman. Entonces mana kay Paracas Icapi, ñuqa pensarqani kay Paracas Icapi chaypiq kanchum qaqaqa nichkarani. Mana, además kay Paracas Icaq pampallami, ajullamiki. Riki kay Huacho lawpi, chay altun urqu lawpi chiki kan este llaqtachakuna riki, aw, mana riqsinchikchu chay lawtaqa. Ma rimari wawqichallaykuna panichallaykuna, ma rimari paro agrario, agrariopas hamukuchkan, mamallay, mama. Paro agrario antiminero de 48 horas, comunidades campesinas, provincia Vilcas Huamán, programakuchkan, programakuykusqaku. Qayna punchaw, kunan punchaw chay paro agrario nisqan ruwanankupaq. Paykunapa mañakuynin kachkan riki. Mana chay pachasuwakunataqa munaswanchu llaqtanchikman. Pagawaswan chaninninpi hinatinqa, que sea, ya pagawachkanmi que ya yaku rantinaypaq, mikuy rantinay, mas mastapas pagawaychik, mastapas apakuychik niswanchik kunanqa Neoxoltapas estadoman puchu puchuta qun regalías, canon sobre canon, chaynakunata rikaw. Miseria wawqillaykuna panillaykuna. Llapachallan empresa minerañas huk punchaw, huk punchaw killa ninchu, huk killa negocio chay rantikunankuta hina pagan watantinña. Watantinña, huk killalla, huk killapa chanillanta, huk empresapa killa killa gananan chanillata, chayllatas paganku riki, llapachankuña watapi. Bueno, paykunapa mañakuynin kachkan chay concesiones mineras, claro, Huantapi chay ruwarunku, aw. Allinta huantinokunapas, huantino o huantiño, ima niswantaq ama ofendikunankupaq. Paykunapas chayta rurankumiki, aw. Chay sur lawmanpas chayta yacharuspanku nichkanku cancelación de concesiones mineras otorgadas y paralización de todo trámite de nuevos concesiones. Sichum kachkan tramitepi, denunciapi, chaykuna paralizasqa kachun, wichqasqa kachun nispa mañarukuchkanku wawqillaykuna. Kay provincia Vilcas Huamán nisqanpi willkakuna willka huamankuna chayta rurachkan. Porque nintaq riki chay minerokuna lliw yaykurun hinaspam lliw uchkuparun, lliw allaparun, tikrarun allpakunata uchkuparuspanku. Yakukunata chakirachin, tarpuna chakrakunata lliw tikraparunku, lliw imantapas riki allpayarachin. Chayta nichkan riki, mana chayllachu nichkan, llaqta runatapas contamina, sí pues, contamina pues. Chayñataq nichkan, pukyuchakunatapas dueñayta munachkanku chay minería hurqunankupaq, suwakunankupaq. Hinaspataq riki aw qachachachkankutaq parteqa riki. Destrucción de fuentes de agua, vida de fauna y flora, chaypi chay puntamanta wiñakuq qurachakunata, sachachakunata, urpichakunata, uruchakunatam chinkachin ma chay minería nichkanku. Chaymi amaña más chay pasakunanpaq chay empresa minera chay concesiones nisqan qusqanku chay concesiones cuentowanmi lliw regalakurunku. Concesiones, ima chay concesiones cuenta hukunchikchu ñuqanchikqa ima ninan chay? Chay regalasayki munasqaykita apakunaykipaq propinachallata quway nispa ninanmi. En realidad mana ni rantikunchu rikaw, mayna allinraq kanman Estado rantikunman. Allinmi allinmi quruku pero pagaway chaninninta nispa, aunque sea centavochallatañapas cobranman sapa kilomanta mayna allinraq kanman. Pero defendeqninkuna kan ya rikaw, kaywanman achka hasta amiguchakuna riqsisqaykunapas maqtachatan kay empresa minerata defenden. Gracias a minería hay plata ninkuraqmi. Suwakunkumiki nita. No, pagachkanku igual suwakunku ni. Defendinku alli allinta waqllawan. Pero ñuqa nini chay wiraquchakunata y qamtapas defendichkankipas. Sapa kilomanta o sapa toneladamanta haykatataq estadoman pagan chay empresas mineras. Manam huk soltapas. ¿Ah? Manam impuestotapas ancha pagakachankuchu wakiqninpiqa. Wakiq pagachanku, wakiq mana. Chay canon sobre canon chayqa riki rantikuychuma akas precion pagaychum chayqa manamiki. Canon es de caña, de medida, tupu. Tupunakuykuy, ah, bueno, kaynata apakuchkani, allincha kanman sumaq tupuspa riki, ah, tanto apakuchkani, chay tanto pagasayki, ah, chay. Bueno, más o menos, kaynatachus apakuchkani, bueno, kaynachatay qusayki ninanmi chay wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Regalías, ima de regalo, pues, regalo, ima rimaytaq chay. Hatipaychikyá chay mataburro niqmi amawtay warma kaptiy. Chayta hatipaychik kunan Googlellapiña mataburropas. ¿Qué significa regalías? ¿Qué significa canon sobre canon? Chaykuna imata significan? Iskay. Exigimos reconocimiento del derecho de propiedad del suelo. Ajá, ah, exacto, exacto, exacto. Comunidadman pertenecechun allpa, ukun allpa, hatun allpa, estadoman, comunidadman. Kunanqa manam qawachallam allpacha chay tarpuchakunayki chay allachan chay hampaqa ukunqa estadopa. Pero estadoqa lliwtaq kanchik. Pero no estado solamente gobierno. Engañawanchik chay engañeros. Chaymi suq chiqap engañero mana chay ingenieronchikchu mana señores ingenieros qamkunamanta rimachkaniqa. Chay pacha suwa engañerokunamanta rimachkanchik. ¿Ya? Propiedad, suelo, subsuelo natinchik ya. Kay allpaykimanta hurqusaq minería. Ay, ya, hurquchakuya, pero tanto cuesta, señor. Ñuqaman pagaway, estadoman pagay, apaspaqa apachakuy. Ah, chaynam kanan, chaynam wak Estados Unidospi, chaynam Europapi, chaynam huklaw llaqtakunapi, kay América Latina nisqallanpim, kay Perú, Bolivia, colonia española, chayllapim chay gratis qipikunku mana centavotapas pagaspa, nuku realtapas pagaspa. Chay real centavota wakinqa entendinkichikchu, aw? Chay punta abuelokunam riqsin chayta. Ah, ñuqanchik dólares nispaña nisunchik, mana ni dólar pues manamiki centavochaywanmi wawqillaykuna pallaykuna. Un centavito, ¿ah? ¿Cuántos centavitos son un dólar? Chaypi nichkaniki, aw, kachuntaq ya, aw, nichkan aw, reconocimiento derecho del suelo y subsuelo, mana suelo, subsuelo, kay wayratapas wawqillaykuna pallaykuna llaqtam dueñoyanan. Llaqtapa autorizacionninwanmi chay concesión aéreas nisqankunapas kanan. Hamukuchkanña kunan riki autos voladores. Chaynata nichkaniki respeto a la consulta previa según convenio 169 de la Organización Internacional de Trabajo. Chayta respetachunku, chay consulta previa kachun, tapuachunku, ay señores comuneros, minatam qurquchakuy pachatam suwakuyta munachkaniku, dejawankikumanchu manachu. A veces engañachikunchikmi kay sallallawkunapipas qayna pasaq watakunapi engañachikusqankichik. Tanto chayta pagasaykichik ya comunal allpapaq kaynapaq kanacha capillachaykichik parquechaykichik casa comunachaynikichik chay ruwaykachipusaykichik tal engaño. 50 comuneros, cada comunero chaskikuchun. 100 comuneros o 1000 comuneros, sapa comunero chaskikuchun. Sapa comunero. Voluntad kaptinqa comunidadpapas regalachaykuwasunchikyá. Chaymi allin wawqillaykuna pallaykuna. Sichu mana ñuqanchik exigisunchikchu hinaptin pima exigipuwasunchik. Sichu mana ñuqanchik reclamakusunchik hinaptin pima reclamakusun. Chaymi ñuqa yachachimunchikaykichu wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nichkan urachampi hina chay dos nisqallanpi los congresistas y autoridades de la región deben plantear iniciativa legislativa para su implementación. Allintam mañakullanku, pero yachasqanchik hina kay congresistas, autoridades, presidente usurpadora mama Boluarte ñuqanchik lliw regalakuyllapim kachkanqa allpanchik, wayranchik, minanchik, sachanchik, imanchikkunapas regalakuyllapim kakuchkan congreso congresistakunapas. Chaymi kanan hamuq eleccionpi kay 2026 pi akllananchik chiqap llaqta kuyaqkunata. Llaqtapaq llamkaqkunata mana chay campañapi chay hapillinkichukunatachu. 3, 3, llapallan kaypi ñawinchaykusunchik. Exigimos declaración de intangibilidad de nuestras cabeceras de cuenca en el marco de ley 39640, eliminación de delimitación presupuestada por la Autoridad Nacional del Agua, SENAR, para su conservación. Kaypi nichkantaq llapa pukyukuna o yakupa pajarinankuna, mana pukyullachu rikaw. Colchones de agua, nevada, uf. Chaykuna kachun, ima nichkanmi? Intangibles ima ama tupana, mana pipas tupananchu ni minero, ni llaqta runa, mana pipas. Bueno, chakra runa ganadero único rinman michichakuq, pero mana dañaspalla. 4. Exigimos asignación preferente del presupuesto del desarrollo sistema de irrigación de todo el territorio productivo, abono de isla para desarrollo de la agricultura de las comunidades de la provincia de Vilcashuamán. Allin, allin. Sapa llaqtapi kay mañakunay. Ima nichkanmi yakutapas churachipuwaykuya chaynapi tarpukunaykupaq. Abonota quwayku, chay abono islata ama chay químicataqa. Buena idea, allin su chayqa, felicitaciones. Porque chay químicaqa riki dañakunmi. Allpatapas dañanraqtaq. Chay islachami suceqa riki. Abonan. 5, a ver, pichqata ñawinchasun. Hayka, haykasutaq kachkan paykuna mañakuyna. Achkasu kakuchkasqa, mana tukusaqchu. Llapachan rimachaykusun ratuchalla. Exigimos presupuesto para la forestación de cadena de cerros de provincia de Vilcashuamán. Chaypi nichkanikaw presupuesto ya kachun, llapa urquchikunapi, llapa sacha tarpunapaq, ya sacha tarpuypiqa eucalipto tarpuy, pino tarpuyllami kaw. Amaya chaytaq wiraquchakuna tarpusunchik riki ya punta sachachakunataya muntiachisunchik, allinmi, allinmi chay, pero amaya eucalipto, pino chaytataqmi reforestación imam chay, forestación. Chaynata nichkan riki colle y quinoa chaytan tarpuna. Perfecto. Allin su wawqillaykuna pallaykuna. Punta sachakunata chaypi tarpuna. Urqun, urqun, monte, monteyta. Chaynata riki nichkan kachun ya riki chayta ruwaptinchikqa yaku tarpuy, yaku huqariy, siembra y cosecha de agua. Chaynata nichkan 6, exigimos mayor presupuesto para la conservación de restos arqueológicos de Vilcashuamán, chay kachkan rikaw. Punta abuelokunapa rurasqan llaqtakuna. Chaypaqpas kachunya presupuesto, claro, pues allichaykunqaku sumaqchata mantenimiento. Chayriki pagasqa kachun, turismokuna richun, allin chaypas. Exigimos mejoramiento de vías, comunicación de provincia. Claro, pues, wawqillaykuna pallaykuna, llapa ñanninchikkunatapas allichaykapuwasunchikyá kunanqa para mayllarapullawanchik llapa ñankunapas allichana kakuchun. Uchkullaña, wayqullaña. Chaykuna allinmi allichana riki. Chaykuna allinmi allichana. Chayñataq riki faltachkanmi ñankuna rurana, allin rurachaykachikunchu, rurachaykachipuwasunchik chay ñankunatapas. Chay concesiones mineras chaykunan riki afectayta munachkan llapa restos arqueológicos nisqantapas, mamallay, mama, chaykunaman yachachkan rikaw, chayachkan imancha. Ay, apurao rimaywantaq ma tikrampamuchkaniña. Exigimos mejoramiento de vías de comunicación de provincia Vilcashuamán, anchayta ninchu ña rikaw. Solución de tramos Saquiac, Mayo, Vischongo, chaykunatapas allichachunku nichkan. 8. Exigimos creación de Centro de Innovación Tecnológica Parque Industrial. Allin chay rikaw. Parque Industrial kachun, pero empresakunatam chayman invitananchik. Chaypi kachun producción, chaypi kachun instalación de energía eléctrica trifásica, industriakuna chaylla. Magnífico, allin su mañakuyninku kachkasqa, allintataqmi mañakuchkasqankichik rikaw, preparaykusqankichik. Exigimos promoción de actividad agropecuaria ecológica, magnífico, chaypas. Achka kachkan, umachallata ñawinchamuchkaniqa. Allin chaykunatas mañakuchkanku rikaw, promoción de actividades agropecuarias, llapa ima tarpukuy, llapa ima uywaypas, ima ruruypas, ima ruraypas, anchaykuna riki rantikunapaq kachun yanapakuy rikaw, promocionanamiki, chaypam sutin riki promoción, publicidad. Anchaq chaypi especialista kachkanchik wawqillakuna, promoción, publicidad. Bien, aquí dice, a ver, hina horallampi chayman qatiqlla rikaw, exigimos plan de promoción económica y comercialización de productos agropecuarios. Chaypi allin nichkan rikaw. Ruruchinapaq presupuesto kachun, ruruchisqa rantikunapaq presupuestopas kachun, ya, yanapakuchunku nichka. Programa Chacra a la olla chaykunapi yanapachunku, allinmi, allinmi. Chay imaynanpitaq mana chayllapiñachu rantikunku chay qhali-warma llapa productokunata, en vez de kay llaqtamantaraq, huk lawkunamantaraq, mama Boluartepa amiguchankunamantaraq apanankutaqa. Chaykunaqa ni alimentopas, chiqaptapuniqa chakranchik kaqkuna alimentoqa. Exigimos plan de instalación sistema de gas domiciliario, chaytapas instalapuachunku gaspas kay cercachan, claro pues, kay cercallapiña kachkan, wakulan pusaykuspanku wasin wasin churarapuchun riki. Allin su mañakuynin kachkasqa, achkalla achka, chayñata riki, a ver, 13, declaramos como personas no gratas, enemigas del pueblo de las comunidades de provincia de Vilcashuamán a las personas naturales y empresas que hayan iniciado trámites, solicitud, concesiones mineras. Chaypi nichkanchik riki, chiqninchikmi, manam llaqtaman allin hamukuyta ninikuchu, allin hamukuy ninikuchu, pitapas maytapas, sapan runa kaspa o empresa kaspan chay, chay concesiones mineras nisqan qallariqkuna ruraqkunata nichkan rika, viva el paro agrario 28, no, 48 horas, 28. Viva el paro agrario 48 horas, programa de reivindicación de movimiento campesino. Oscurimaq ima nichkanña. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, masta rimarisuwanchik kaymanta, pero urantaqma ripukuchkan. Rimarisunchik apurawllaman narcotráfico, mamallay, mama, taytallay, tayta wakaranra cancha nisqanpi, mana kay ñuqanchik kay pinchos ranra kanchanchikpichu, sino kayqa riki wak Apurímac lawpi riki kasqa riki avionpa tiyanan ñan, avionpa tiyanan ñan, chaymansi riki policía chayarun hinaspas chayta riki lliw pakirapullan wawqichallaykuna, panichallaykuna. Chaysi kanman karqa pista clandestina, chayman chayarun Fiscalía Provincial Especializada de Delitos, Tráfico Ilícito de Drogas, sede Huamanga, personal policial, provincia Chincheros, región Apurímac, paykuna chayan hinaspa riki chay avionpa tiyanankunatapas urqupi chay karqa rikaw, chaytapas lliw riki tuqparapunku manaña avión tiyananpaq. Pero pasakunqaku tuquparusqa allichaykunqaku, máquina yaykuykus rato allichaykapunqa. Bueno, chaynata nichkan chay ñansi kasqa riki chay avionpa tiyanan, a ver, 670 metros de largo por 5 de ancho. 600, taxa avionitalla chayman tiyaq rikaw. Chayna wawqillaykuna pallayku policía chayaspa destruirapun. Chaynata riki, gobierno regionalmantañataq rimachaykusunchik. Tiempocha kachkanraqmi, aw? Sí, kachkan media horita vamos a dar al gobierno regional, pare. Ñuqa kayninpa rimarqani hinaspa nirqani kay gobierno regionalmanta o tayta Oscorimamanta mayaqra mayraqya rimayqa kakunqa qallachaykuyllanraqmi nispa nirqaykichik chay cumplikuchkan sapa punchaw huk willakuy huk willakuy huk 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 rikurimuchkan. Kay tayta Oscorima hayninpa congresoman rispan imata nirqa llaqtamanta Piense de esa manera. Wawqillaykuna paykuna kay llaqtamanta nirqa kay protestaqkunamanta nirqa chay runakunam chiqaptapunipas terukukuna nispa wawqillaykuna paykuna uyarisunchik Oscorimapa rimarisqanta kay movilización ruraqkunamanta. Imanintaq? Cuando el país vivió convulsión social, porque tuvo una sucesión constitucional de la señora Dina Boluarte asumiendo la presidencia de la República, hubo movimientos en todo el país. Y como dicen aquí, en Ayacucho también. Yo respeto las opiniones de los congresistas, pero nunca han condenado a aquellas personas que incitaron estos movimientos violentos. Nunca han condenado a estos agitadores que existen allí. Así se empezó el terrorismo en el país. Fueron estos agitadores quienes llevaron al pueblo de Ayacucho, lo empujaron a la violencia. Es lamentable que tengamos un gobernador regional que piense de esa manera y que diga que las movilizaciones del 15 de diciembre en nuestra región Ayacucho pueda parecerse a lo que se vivió la época nefasta de los años 80. Es muy lamentable y por eso entendemos por qué pues ese privilegiado presupuesto que le daba la señora Dina Boluarte, nada era gratuito, y que todo el pueblo ayacuchano se entere de qué clase de gobernador regional tenemos, que prima para él otro tipo de intereses y no su propio pueblo, no sus propios paisanos ayacuchanos que murieron. ¿Sabe por qué? Porque les dispararon. No es porque a ellos estuvieron actuando en otras situaciones, con armas de guerra, señor presidente, militares que salieron a la calle. Y mi pregunta va, como él muy bien ha señalado, que había coordinado con Alberto Otárola. ¿Qué coordinaciones realizó usted con Dina Boluarte, con Alberto Otárola, los jefes de las Fuerzas Armadas durante los meses de diciembre del 2022, enero, febrero y marzo del 2023? ¿Y qué medidas tomó para evitar las masacres del 5 de diciembre en Ayacucho, ocurrida en este caso en las inmediaciones del aeropuerto y en otras zonas? Gracias, señor presidente. A usted, congresista, señor gobernador, tiene usted la palabra. No tengo respuesta alguna, presidente. Claro, claro, chay agitadores, chaykunam chay terrukukuna mirarichiq rikurichiq chaykunam chay terruku nispa nirqa wawqillaykuna pallaykuna. Ayninpa congresoman rispa. Porque achka cosakunata rimarqa rika, incluso kay página de gobierno regional chaypiq chaqchurimuchkarin chay punchaw rimasqanta. Ha pedido más presupuesto nisparqa, alabakusparaq. Pero kaykunataq mana publicanchu. Hina chay página de gobierno regional nisqanpi rika. Imaynama kayna presidente kanqa llaqtan acusaqa, dirigentinkuna acusaqa mana defendinchu nispa rimapayachkan. Tapun hinaptin Otarlawantaqsi Dinawantaqsi tantanakusqanki imatataq tantanakuranki chayta willawayku niptin upallaron. No tengo palabras nin, manam ima rimanaypapis kanchu nin wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi chay gobernador regional de Ayacucho chaymiki paykunata uyarispan ña frente defensa organizayta qallarichkanña vacancia nisqanpaq, posiblemente qarqusqapis karullanqachá. No. Karunqaya. Imanasqa mana. Karunqaya wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta rimarispa imanintaq kay comunicado del gobierno regional. Ah, kayqa hukninmanta, a ver kaymanta rima kaychu kachkan, a ver, kiyaqa kimsa comunicado lluqsiykaramun. Ahí está, participación kayqa hukninmanta. Chay huknin comunicadoqa más puntanchapis kachkan rikaw. A ver, vamos a buscar página de gobierno regional. Chaymantapas comunicadon kachkarqamá, kimsa comunicado lluqsiramun, kunan punchaw iskay, ayninpa huk lluqsimurqa, chay huknin comunicadotaraq ya ñawinchaykusunchik, pero achka achka publicación kachkan. Un ratito vamos a buscar chay comunicadota mana churamusqanichu. Chaypi nichkan, llullam chay acusawasqanqa, llullam yanqan gobierno gobernador regionalta acusanku tukuywan kaynawan waknawan nispa chayna kachkan. Ah, bueno, maysupiraq chay achka achkama kachkan rimakuy. Ah, aquí está. Imataq kay yaykurun? Aquí dice. Bueno, kayta churaykamus hina kay hawallanman. Mana comunicado ñawinchachkaspa. Aquí dice, a ver, podrán decir lo que quieran, podrán hablar lo que quieran, podrán hacer lo que quieran, pero no podrán quitarme el sueño de sacar de la pobreza a mi pueblo. O sea, chay Rolex kunata regalakuspachum llaqtanchikta hatunchanki, llaqtanchikta wakchaymanta hurqunki, imaynataq chay? Porque kay tapukuyqa karqa chay Rolex kunamantam. Ima sasataq karqa arí, huchaykurqanim, rantichaykurqanim, arí ñuqaqa yachasqaykichik qullqichapacham kani, chaytam regalarqani. Ay, pima mayman mana regalanchu novianman o riqsisqanman, ima sasataq chay rimach chaywanqa limpiakurunman kanpas. Sí, pues, nispallapas niswanchik kunanqa pakan, pakanakunku, tumpanakunku, upallakun. Boluarte nin, mi amigo mi wayki, me ha regalado, no ninchuqaya, astawanqa me ha prestado ninña. ¿Ah? Chaymi chay rimaymanta riki wawqillaykuna. Mana chayllachu, kaypi kachkan kayqa riki kay rimay karqa riki como mama Boluartewan riqsinakun anchaymi riki obratapas quykachin chay bolivariano nisqanta Esperanzaman, chay mama Esperanza, dueño del partido Tepa actual Warillaqta, chaytapas rantirun hayka millonwan ya Esperanzamanta rantirurqa chay partidonta rikaw candidatananpaq. Y chaymantam rimarin kaypi, kay comunicado nichkan riki, manam ñuqa mitikunichu, chaytaq hina kikin gobierno, chaytaq contratakurqa, pero pipa nisqanta. Ay, kachkan empresanchik, contratachaykuychik nispa, rimacharirqachik yaw. O mayqin empresakunawantaq chay naman yaykurqa chay concesionman. Claro, kay Villa Bolivariana, chaytami rurachkanku kay más riqsisqa como residencia universitaria chaypi riki. Chaypi comedor, samana wasi chaykunata riki rurachkanku. Chaypi riki Juegos Bolivarianos nisqanta ruwaptinku samapakunqaku riki chay visitakuna riki. Mana ñuqallayqa yachanichu nisparaq nigakun kay comunicadopi. Mana llapantaq ñawinchasunchikñachu. Pero ña riki resumen nisqanta quykamuykichikña. Chaynallataq kaychata urachaman churachaykusunchik. Ahora sí, kay huk chantaraq rimachaykusun. Ajá. Fiscalía Anticorrupción chaqay wawqillaykuna pallaykuna como rimay karqa an tayta Oscorimaqa hina puñu ñuqapas rimarqanika annallantam chay amantin chay kuyayanan chay sipasllantam riki contratakusqa hasta gerenciakama chay tiyapayananpaq llapa cargokunata apananpaq asesorninkuna sutin sutin mana ñuqachu rimarqani tayta Beto Ortiz Willax chay riman chaymanta. Willaxta mana rantirunkuchu. Ima pasaron Willaxta gobierno contranpi rimakuchkan. Oscorimapa contranpi. Si Willaxqa mama Boluarte defendeqtaq karqa. Algo estará pasando, pues, ¿no? Manachu chay pagayta munan, tantota upallakunaykupaq pagawayku niptinchu mana pagayta munan, imach pasakuchkan. Pero lo cierto es que tayta Beto Ortiz chaykunata riki suma sumaqta averiguarusqa riki pikunam sipasnin markachikusqan yaq ganadota imayna markanku riki propiedad de tayta Tarcisio nisñu ganadero kaspa markaparuyman riki llapa vacayta ovejaykunata cintachinchik markanchik chaymi marka riki. Chayna wawqillaykuna cintarachiq chay reloj Rolex nisqawan chay collarkunawan hinaspan chaywan markakuq hinaspan chay tatuaje niswan nisqanwanpas markarqarinraqtaq. Hinaptinriki kunanqa gobierno regionalmanta chay Beto Ortiz chaypa rimasqanta riki uyarikuruspanku ayqichinmanku kasqa llapa documentota kay gobierno regionalmanta. Ima documentotay ayqichirqaku? Porque ñuqa sospechachkani chay Queridanpa contratasqan chay documentokunatach ayqichinman karqa nispa. Chayta riki kamaslla willaykunku riki, periódico kay prensa local publicaykaramun riki ayqichichkanku documentota, ahí mismo chayta yacharun fiscaliamanpas partita pasaykun, fiscalía ahí mismo pawaspan chaqay intervinieron, hinaptin ya manan documentokunataqa tarinñachu wakiqtaqa, pero ichaqa llapa chay cámara seguridad chaykunatas apakun fiscalía wawqillaykuna panchallaykuna. Imataraq kay tayta Oscorima pakachiyta munarqa? Pitaq chayta ruwaykachin? Fiscalía Especializada de Delitos de Corrupción de Funcionarios Ayacucho, hay gobierno regional mankunan tarde asuykullarqa hinaspa riki, según denuncia periodística informes, chay llapa archivadores llapa documento lluqsikusqanta riki yacharuspanku asuykurqaku desde Fiscalía Anticorrupción Ayacucho, aparichkarqa riki mama fiscal adjunta provincial Carmen Rosa Chipana Quispe, segundo despacho Fiscalía Provincial Corporativa Especializada en Delitos de Corrupción de Funcionarios, chaynata riki participachkarqa riki efectivos Dirección contra la Corrupción, hinaspa riki chaypi taqwichakunku tapukachakunku ima documentokunataqa karqa pitaq aparqa chaykunata, hinaspa riki llapa chay video vigilancia nisqan chay camarakunapi chay video grabasqankunatapas chaytapas qipikunku fiscalía wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspanqa kunanqa imamanñay astawan wichichkan kay tayta Oscorima. Mama Boluarte defendisqanraykum llapa hachankuna o pakasqakuna o punta vidankuna kunanqa tayta Oscorimapa lliw chiqapchakuchkan wawqichallaykuna panichallaykuna. Oscorima huk chaykunata pensarqapas raw. Pensamanchu karqa hinaspa defenderusaq Boluartechallayta, Quiridachallayta nispa. Wayqirunmi nispa rimanchik manachu qarikuna. Tapes el wayki. Wayki ninmi aw mama Boluarte. Chaymantam kaypi comunicado hurquykaramun. Hinaspa riki nin. Niega categóricamente la desaparición de documentos, primero que ha solicitado de empresa contratista Consorcio Salud Centro encargada de ejecución de obra, mejoramiento, ampliación, servicio salud, Hospital Puquio, se ha sacado liquidación de 127 carpetas espirales para el fotocopiado que permita el sustento físico de la ejecución del proyecto. Chay tumpachkan manam chay proyecto qullqitam qullqitam man chay expedientetam hurqurqaniku 127 carpetas espirales nisqanta nin. Fotocopianallaykupaqmi hurquranikuq nispa defendikuchkan rikaw. Bien, fiscalíapa taqwichakusqanchik kanqa imapas haykapas ojalá amalla riki Rolexwan rantirullanmanchu fiscalkunata. Tayta Oscorima acerosunchikña. Oscorima masta wichichka mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna yachanchik de que puntata Oscorima chay punta gobiernompi tiyarqa uchku wasipi rikaw. Chaypi tiyachkaspan riki yaqa wataman iskay wataman kaqlla kutiriykamurqa riki hinaspa tukuparqaraq palaciopi tiyaytapas hinaspapas reeleccionmanraq yaykurqapas aw. Hinaptinmi chay uchku wasipi tiyasqanqa riki paqway mana anulasqachu kachkan con comparecencia, o sea sapa killan killan firmaq rinan. Sapa fecha citado hinaspa chaypitaq pagaran chay reparación civil nisqanta. Chaynam kachkan, manam paqway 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 libreñachu, porque antecedentes penales y policialnin hinalla kapuchkan kay tayta Wilfredo Oscorimapa. Hinaspapas chay comparecencia nisqanta ruwachkan hinalla firmachkan. En vez de uchku wasipi tiyananta hawallamanta richkan riki firmaq, kaypim kachkani, manam ayqikunichu, kaypiraqmi kachkani, hinallam kachkani nispa willakun riki. Chaytas wawqillaykuna pallaykuna kay poder judicial nichkanmanña a revocatoria de situación de comparecencia. Chay revocatoria de situación comparecencia karun hinaptinqa imam pasarukunqa? Anchay punta sentencianwansi uchku wasiman kutikuykunman tayta Wilfredo Oscorima. Hinaptin chayta haykapitaq qawarinqaku paqarin wawqillaykuna pallaykuna, entonces paqarin yachachkasunchik. Uchku wasiman kutiykunqachu ichachu huk Rolexwan rantirunqapas chay poder judicialpi kaqkunata. Ah, chayna kachkaniki wawqichallaykuna panichallaykuna. Ah, jueves paqarin 11 de abril audiencia kanqa de apercibimiento judicial contra gobierno regional de Ayacucho Wilfredo Oscorima. Ah, ña kachkanña riki publicasqaña cuenta oficial del Poder Judicial de Poder Judicial nisqanpi chay plataforma Twitter kunanqa riki manan Twitter pajarito azulñachu hasta kunanqa riki X, plataforma X nisqanpi chaypi nichkaniki séptimo juzgado de investigación preparatoria nacional Jorge Chávez Tamaris paymi riki ña programaykunña a las 3 de la tarde a 15 horas nisqantas kanqa chay audiencia wawqillaykuna pallaykuna. Chayman qayachichkanku Wilfredo Oscorimata hinaspa tapunqaku, señor Wilfredo Oscoriba, amañam huchapakunkiña huchallikunkiña nispa nirqaykiku, ¿qué está pasando? Kutiykuytachu munachkanku uchku wasiman imapas, chayna kanqa wawqillaykuna pallaykuna paqarin paqarin punchaw hinata paqarin tardepaq ima willakuyraq chayarimunqa ichapas kutiri imachinqakupas. Podría ser uchku wasiman. Chaypi tiyarukunqa kay tayta Wilfredo Oscorima wawqichallaykuna panchallaykuna. Chayna riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari mas rimari kay congresomanta rimaspa kay La República achkata publicamuchkan kay congresopa contranpi nuevo ataque del Congreso al sistema electoral. Ariki kay Jurado Nacional de Elecciones, INPE, ONPE, RENIEC, mana INPEchu sino ONPE. Jurado Nacional de Elecciones, ONPE y RENIEC chaypi kaqkunatam kay Congreso kay acusación constitucional nisqanwan riki hurquyta munachkan y chaypaq riki leyta ruwakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chayta riki ña aprobankuña wawqichallay panichallay ña riki aprobankuña. Chaynaqa mas willakuy mas willakuy kay programallanchikpi wawqichallaykuna panichallaykuna. Ari kachkantaq riki huk rimaykunapas, huk rimaykunapas chay rimaykunataña riki rimachaykamusaq porque tayta Oscorimallamantaq amirusunchik sapa punchaw mayraqya rimasunchik tayta Oscorimamantaqa. Astawanqa riki warmachas wawqillaykuna pallaykuna kayqa wak Estados Unidos lawpi yuyaymanarinampaq riki warmacha inocente warma sonso warma mana cuentakuq warmacha rikaw kaynata rimarinman karqa amaya bullaychikchu tayta músico manachum a vecesqa kunanqa misakunku riki hina wasillapiña aspa takiqtaña pusanku chay órgano electrónico nisqanniyuqta parlantiyuqta microfonuyuqta chay prendeykus takikunku rikaw Apuyaya Jesucristo chayna takichakun. Ay, ay, hasta allqupas anyarukun. Ay, ay, allquchay mancharikun. Entonces wawqillaykuna panichallaykuna chayna takikuyta qallarirqa riki kay tayta cantante de velorio rikaw cantante veloriomi chay chaynam sutin. Hinatin chiki chay warmacha nin riki kay wañukuqpa wañukuq nichkan claro wañukuq nika wañukuqpa warmachan ninman kasqa mamay mamay ama bullachunkuchu papaymi puñuchkan. Puñukunanta rikcharachiwaqchik ama bullachunkuchu nispa mistipi nin riki nin mami mami dile a ese señor que baje el volumen van a despertar a mi papá él está durmiendo nispa. En realidad wawqillaykuna pallaykuna misa de velorio kanman karqa riki de cuerpo presente misa velorio chay cantantintin rikaw en realidad velorio ya. Ay chaypi riki warmachapas karqa presente chaypi takiq rispa takikurqa hinaptin riki chay warma pinsanman kasqa papayqa puñukuchkanmi nispa chaynatachiki rimapayanman karqa rikaw ¿Qué ha pasado con mi papá? Está durmiendo nispa rim ni imarqa mayqinninpas riki chaypi kaqkuna rikaw waqaymaptin ima o tapukuptin porque a veces ñuqa sonso warma kaptiy chayna yuyachkani. Engañakuqku riki hatunkunaqa waqasqaqa, no te preocupes, papaykiqa puñuyllam puñukuchkan, manam puntayllam puntachkan, manam este ima cuentotapas rimaqku riki. Chaymantachik pobre warmachallata nirqaku, ah, papayqa puñuchkanmi, señor, mami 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 wak señor bullakuchkan amayariki chay llumpayta bullachunchu papaymi piñakunqa rikcharikaramuspan nispa rimachakullanman karqa wawqillaykuna pallaykuna. Chayta riki incluso redes sociales nisqanman publicaramunku. Maypi chay pasakun astawanqa riki wak Colombiapi wawqillaykuna pallaykuna. Colombia, Barranquilla chaypi pasakunman karqa. Chaypi riki wañukullarqa 24 watayuqlla huk musu riki. Warmichantapas sipashalla dejaron huk sunsu warmachayuqllata riki. Riki ña chay barrio La Seis Sierrita nisqanpi riki qayna punchaw qayninpa killaña pasaron mana qayna punchawllachu. Killaña pasaron marzopiraq chay 10 de marzo chay punchawtaraq chay velorio kanman karqa chayraq riki publicaramunku chay videokunata chay redes sociales hinaptin chaypi riki muyurikuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Chayna kachkan incluso wañukusqantapas nichkan wañukurqa riki chay 10 de marzo kay clínica Santa Mónica nisqanpi killanmanta kay riki kay publicación riki lluqsikaykaramun. ¿Qué tal warmachaw? Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari kay programanchik tukupachaykunanchikpaq ya rimachaykamusunchik riki huk iskaychataraq. Astawanqa kay Villa María el Triunfo nisqan Limapi wawqillaykuna pallaykuna profesora riki purichakullachkarqa hinaptinsi riki chay asaltantekuna asuykuspan riki llapa imaykitapas quway nispan riki mañakusqa chay qullqikita quway nispa astawanqa chay profesora riki imama chay sueldocha cobrachakusqayta imama kay qullqichayta qusaykiqa nispan mana munasqachu riki quyta hinaptin chay suwakuna riki balata kachaykullaspa wawqillaykuna pallaykuna hapirachillanman karqa kay profesorata. Ari chay pasakun riki kay primera cuadra Avenida Los Próceres nisqanpi qayna punchaw qayna punchaw kay Villa María el Triunfo nisqanpi. Chaynam kachkan kay Lima, Limamanta rimaspaqa sapa punchaw asaltos, balaceras, wañuchinakuy, asaltos, cobro de cupos, baleanakuy, uf, sapa punchaw wawqillaykuna mana tukuy Limamanta rimarispaqa chayllatapas mana ni plan Boluartepas atinchu wawqillaykuna pallaykuna mana atinchu astawan alabakurun plan Boluartewan latuchalla llapa chay mana allin runakunata lliw chinkarachisun nispa rimakacharqa chay tayta Otárola mayma chay plan Boluarte yanqa rimayllapi yanqa runa engañaylla wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynata riki chaynallataq agente de serenazgo kunanqa serenazgotaña kay Chillilliki nisqanpi wak Jaén nisqanpi hapirunku agente serenazgo serenazgora kasqa riki chay suwa runa rikaw. Chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna suwarunman karqa riki chay purikuqpata wayqachanta chay cartera nisqanta warmipa wayqachanqa carteramiki. Chayta ri wawqillaykuna pallaykuna motociclapi sillada riki chay riq masinpiwan riki suwakustin purirqaku. Antes chayta riki chaqay riki hapirullanku wawqillaykuna pallaykuna antes hapirullanku vecinokuna vecinokuna riki musharunku hinaspa hapirunku chay sumaqta averiguaykuptinkuqa kanman kasqa serenazgo runaraq wawqichallaykuna panchallaykuna ¿qué tal aw? Serenazgoqa en vez de aunque civilman pachasqa kaspapas mana sereno pachallanwanchu riki llaqtapaq llamkarinman karqa. Mayki llamkapakusqa como agente sereno Municipalidad Provincial de Jaén nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna. Desde 1 de abril chaymantaraq contrataykachikusqa rikaw chay huk contratan purimurqa rikaw puntakunata llamkarqachu imayna pero kunan contratansi kachkan desde 1 de abril wawqillaykuna panchallaykuna riki yachasqanchik hina serenos policías chaykunaqa riki llamkanku hinaspa huk samarinku llamkanku samarinku chaynami kaw tinsi kasqa riki día libre samakunan punchaw. Tin samakuq wiraquchaqa chay suwakuypi ocupakurqa paymi riki kasqa kay José Amiro Araujo Rimarachín 27 años pay riki yaykunman karqa como agente de serenazgo de la Municipalidad Provincial de Jaén. Tukupachaykunaypaq, tukupachaykunaypaq wawqillaykuna pallaykuna tukupachaykunaypaq hayan cuerpo de vida, cuerpo sin vida, cuerpo de vida, ninchus kaypi, cuerpo sin vida, el distrito de Ayacucho, mamallay mama. kay avenida señor Quinuapata Jirón Unsh nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna tarirullanku runata riki wañusqata, paysi kakullanman karqa riki tayta Alfredo Janampa Inga. Aynati pay wañukullan wawqillaykuna pallaykuna, chaysi riki chayraq taqwichakuchkanku imawan haykawan wañukusqan haypanankupaq. Wañurachispachu chay dejauraku, upiaspachu chaypi quedaruspan ukaparurqa, bueno riki chayraq chiki taqwichakunqaku wawqillaykuna pallaykuna, solo que autoridadkuna pasarimuspan riki huqariykullanku kay wiraquchata, icha purichkaspachum kay escalerachapas kasqataqmi purichkaspachum chay escalerapi puytikuruspa uman takakururqa, bueno. Investigacionpi kachkan wawqillaykuna pallaykuna, avenida señor Riquinuapata Jirón Unsh nisqanpi chay pasakurullanman karqa. Kunanriki ña horat chaykamunña ripuchakunaypaq, pasachakunaypaq, ña riki ayranpituchapas takimuchkanña kay wayra wasinchikpi aviakuywan riki, kunan tiempoqa riki hasta imacham chay uruchakuna kis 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 nispa purichakun, ancha hina riki willakamuchkanña. Bueno, paqarinkunaña ri mas willakuykunata qhipirikuykuspa chaykamullachkasaq, kachkan riki achka willakuykunaraq qhiparisqa, manaña hora haypanñachu. Ripukullani wawqillaykuna pallaykuna, ripukullani, pasakullani riki paqarinkama tutamantakama. A ver, habrá algún mensajito, algún anuncio, bueno, mana kanchu kunan programanchikpi, a ver, sí, no hay más que hablar. Ahora sí, nos vamos hasta el día de mañana. Gracias por sintonizarnos, gracias por escucharnos. Rimarininchik, programa informativo.